متفرقة فعاليات احتفالية منوعة بمناسبة اليوم العالمي للغة الكردية، منها ندوات واحتفالات وانطلاق وسائل إعلام ناطقة باللغة الكردية، تأكيدا على أهمية اللغة ووجوب النضال من أجلها لكونها تمثل هوية الشعب الكردي في عموم أرجاء العالم. ففي الحسكة أكد مشاركون في ندوة حوارية نظمتها جمعية روج آفا للثقافة والفن بالحسكة أن الاعتراف الدستوري باللغة الكردية يتطلب دعما قانونيا وثقافيا ومجتمعيا يضمن حضورها في المؤسسات والتعليم والحياة العامة. Xwendina Sûrî me behsê dikin ku ji bo zimanê Kurdî materyal têne çêkirine. Ew materyal gelo çiqasî bi van materyalên ku Rojavayê Kurdistanê di warê zimanê Kurdî de ez dibêjim ne beşê dinê ez dibêjim bi hevgirî ye yanî. Îro di nava Kurdan ev pirsgirêk e. Îro zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê nakokî û pirsgirêka jiyan dike mamoste. Çima ez dibêjim? Yanî îro rast e tu behsa mafê xwe bikî di destûra Sûriya bingehîn de. Tu dibêjî pêwîst e ku zimanê min jî weke zimanê erebî bi materyal be, bi rê û rêbazan be, rêzimanî be.